Belai hambai. Chwng tini TSF Agartala Town Committee ni wngwi chwng Higher Education Director borok gwnang sir rokni bai manla phaimani. Chini manla phaimani omono reason, college o admission wngwi tongmani. Kwbangma student rok tabuk admission maya kho, borok wana laijak. Omono twi chwng director sir salaikha. Bahai khe bongno admission help khlaiman. Sir chwngno kok rikha, phainai 8-9 tarikh o teisa portal khulukjaknai. Jara admission maya khorok, norok apply khlai di. Tai jara agi manjak, agi apply khlaijak, norok khaya phano tongwi mano, list nokhornai. 8-9 tarikh portal khuluk hwnkhe 19 tarikh, 20 tarikh open portal tongnai, admission khlainai. Norok o jorani bisingo apply khai di. Tei chwng director sir bai kwbangma admission no bahai khe chwng update khlaima, omo teibo chwng tini sir bai salaikha. Positive meeting wngkha chini. Tei chwng kha khlaio chini student rok jera admission maya portal khulukjaknai, hwnkhe admission bo norok mannai ta wanadi. Kunu problem hwnkhe director hai kwrwngdi, chwng tongo TSF, chwng bai kwrwngwi mano norok, chwng always student ni logi tongo. Belai hambai. Norok jodi kunu admission problem wngwi tongkha hwnkhe norok chwng TSF bai kwrwngwi mano, tei norok director bo hai kwrwngwi mano, higher education phai. Tei omo logi logi chwng chini director no bo appeal khaikha je jodi kebo admission miss kha hwnkhe bongni bagwi kaisa bebostha khainani, hwnkhe spot round khulugwi rwna bagwi chwng omo appeal khaikha. Hwnkhe director chwngno sakha, portal tei admission wngmani pore jodi kebo miss kha hwnkhe college o borok daityo rijaknai spot admission ni bagwi. So chwng omono sanai kunu student rok norok admission maya rok hwno ta wansuk di, panic ta wngdi, chwng tongo. Tei norok portal tei admission maya hwnkhe spot round o norok admission manai ta wanadi.